Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, beu ziux goux jienv mbuo jiex daaih duqv maaih baengh orn, bun mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Yie nyei mbuox se heuc Bienh Wuonh Doz. Ih hnoi yie oix caux mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac, hnamv jienv Ziouv nyei waac yiem ih hnoi haih orn duqv mbuo nyei hnyouv, yaac haih ceix mbuo nyei sienx fim hlo faaux yiem Ziouv, bun mbuo lomh nzoih haih zaangv wuonv sienx fim yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv nyei Ging-Sou se yiem E^fe^so Sou da'3 zaang 14 yiemc mingh taux 21 yiemc. E^fe^so Sou da'3 zaang 14 yiemc mingh taux 21 yiemc. Se gorngv mbuo lomh nzoih juangc jienv maaih Ging-Sou yiem mbienc nor, tov mbuo lomh nzoih koi Ziouv nyei waac cuotv daaih zimh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Weic naaiv yie gueic njiec Zaangc Diex nyei nza'hmien, yiem tin-dorngh caux yiem baamh gen maiv gunv haaix fingx haaix nyungc mienh, gorngv Die wuov joux waac se yiem Zaangc Diex wuov joux cuotv daaih. Yie tov Zaangc Diex ei ninh hlo haic nyei domh njang-laangc, longc ninh nyei Singx Lingh ceix qaqv, bun meih mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz henv jiez daaih, yaac tov Giduc, weic zuqc meih mbuo sienx ninh, yiem meih mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Tov bun meih mbuo hnamv ninh yaac hnamv mienh hnangv njiec nzungh ziangh duqv wuonv nor. Hnangv naaic, meih mbuo ziouc maaih qaqv caux yietc zungv sienx nyei mienh haih mengh baeqc Giduc hnamv mienh nyei hnyouv ndongc haaix jangv, ndongc haaix ndaauv, ndongc haaix hlang, ndongc haaix ndo. Yie tov Zaangc Diex bun meih mbuo mengh baeqc Giduc hnamv meih mbuo ndongc haaix camv, maiv gunv maiv maaih haaix dauh haih hiuv duqv nzengc. Hnangv naaic, maaih dunh yunh nyei Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem buangv meih mbuo nyei hnyouv aqv. Tin-Hungh ei ninh longc ninh nyei domh qaqv yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz zoux gong, zungv haih zoux gauh camv mbuo haih tov nyei fai hnamv duqv taux nyei. Yie ziouc tov ninh longc Giduc Yesu yiem jiu-baang, bun mienh yietc liuz ceng ninh taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih. Bangc naaiv douc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv, ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac gorngv taux bun hnamv njiec nzungh. Hnangv Ziouv nyei waac yiem 17 yiemc gorngv, Tov bun meih mbuo hnamv ninh yaac hnamv mienh hnangv njiec nzungh ziangh duqv wuonv nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, Maiv gunv mbuo nyei sienx fim sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, fai mbuo nyei hnamv hnamv Ziouv Tin-Hungh fai hnamv mienh, oix zuqc hlo faaux. Yiem Matv^taai Sou 13 zaang, Ziouv Yesu longc hlaax nyim nyei waac-beiv gorngv taux Tin-Hungh nyei kuv fienx. Liuz mbuo jangx duqv gorngv, yiem da'nyeic nyau nyim se hlaax ndortv bieqc la'bieiv-lomc. Naaiv nyau nyim Ziouv Yesu aengx ganh porv mengh yiem Matv^taai Sou 13 zaang 20 yiemc, 21 yiemc. Yesu gorngv, hlaax ndortv bieqc la'bieiv-lomc, beiv mienh yietv haiz kuv fienx ziouc a'hneiv zipv. Mv baac se hnangv kuv fienx njiec nzungh maiv ndo, sienx maiv lauh. Laaix kuv fienx buangh zuqc sic fai zuqc mienh zoux doqc, ninh mbuo ziouc cuotv mi'aqv. Za'gengh hnangv naaic, mienh muoz aac, mbuo nyei sienx fim yaac oix zuqc njiec nzungh mbuo cingx daaih hlo faaux yiem Ziouv. Hnamv yaac hnangv naaic. Mbuo nyei hnamv bun Ziouv Tin-Hungh fai bun maanc mienh, mbuo yaac qiemx zuqc njiec nzungh mbuo nyei hnamv cingx daaih haih wuonv, mbuo nyei hnamv cingx daaih haih hlo faaux. Mbuo jangx zuqc maaih dauh njaaux leiz nyei fin-saeng, dongh yiem Faa^laa^si wuov jauv mienh, ninh oix daaih naaic Ziouv Yesu, oix Ziouv Yesu dau dorngc waac. Ninh naaic Yesu gorngv, Fin-Saeng aac, yietc zungv leiz-latc haaix diuh gauh longc jienv jiex? Ziouv Yesu ziouc dau, Oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Naaiv se hlo jiex gauh longc jienv jiex nyei leiz aqv. Da'nyeic diuh yaac fih hnangv nyei, oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Mose nyei leiz-latc caux zuangx douc waac mienh njaaux nyei yietc zungv waac longc naaiv deix i diuh leiz zoux gorn. Yiem ih hnoi mbuo juangc jienv fei fangv nyei Ging-Sou, yiem E^fe^so Sou da'3 zaang 14 mingh taux 21 yiemc, mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac gorngv taux bun hnamv njiec nzungh. Gauh ndorqc jiex se yiem 17 wuov yiemc, Tov bun meih mbuo hnamv ninh, yaac hnamv mienh hnangv njiec nzungh ziangh duqv wuonv. Hnamv ninh naaiv joux waac se hnamv Ziouv. Hnamv mienh se hnangv Ziouv nyei lingc da'nyeic diuh, oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv naaiv norm hoqc dauh jiex i ginc. Da'yietv ginc, bun hnamv Ziouv nyei hnamv njiec nzungh. Da'nyeic ginc, bun hnamv mienh nyei hnamv njiec nzungh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv mangc mingh da'yietv ginc ndaangc, bun hnamv Ziouv nyei hnamv njiec nzungh. Hnamv mienh naaiv se yiem hnyouv. Hnamv Ziouv yaac yiem hnyouv. Hnangv naaic, oix bun hnamv Ziouv nyei hnamv njiec nzungh, mbuo oix zuqc kaux Ziouv Singx Lingh bun mbuo nyei hnyouv henv jiez daaih ndaangc. Ziouv nyei waac yiem 16 yiemc gorngv, Yie tov Zaangc Diex ei ninh hlo haic nyei domh njang-laangc, longc ninh nyei Singx Lingh ceix qaqv bun meih mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz henv jiez daaih. Mbuo oix zuqc kaux Singx Lingh bun mbuo nyei hnyouv henv jiez daaih. Se gorngv mbuo hnamv Ziouv nyei hnyouv maiv henv, mbuo hnamv Ziouv nyei hnamv maiv haih njiec nzungh. Mbuo hnamv Ziouv mbuo maiv haih hnamv duqv lauh. Mbuo hnamv dangh baav fai njien-youh mbuo hnamv Ziouv, yietv buangh naanc zingh, buangh zuqc youh nzauh, mbuo ziouc maiv hnamv Ziouv aqv. Mbuo daux daaih nzorng Ziouv, mbuo daux daaih zioux Ziouv. Se gorngv mbuo hnamv Ziouv nyei hnamv maiv henv, maiv njiec nzungh, mbuo hnamv Ziouv maiv liuz hnyouv. Mbuo hnamv deix baav fai mbuo hnamv eix leiz, mbuo hnamv gan mienh. Haiz mienh gorngv gan Ziouv, hnamv Ziouv, mbuo yaac hnangv naaic nor gorngv, mv baac zien-zien mbuo maiv hnamv Ziouv. Nzuih nyiemc gorngv yie hnamv Ziouv nyei, mv baac yiem hnyouv nzorng haic Ging-Sou, nzorng haic Tin-Hungh nyei waac. Nzuih nyiemc gorngv yie hnamv Ziouv nyei, mv baac yiem hnyouv maiv oix mingh zoux leiz-baaix yietc deix. Nzuih nyiemc gorngv yie sienx Ziouv, yie hnamv Ziouv, mv baac sienx Ziouv daaih ziex ziepc hnyangx, zungv maiv gaamv fongc horc zinh nyaanh bun Ziouv Tin-Hungh. Nzuih nyiemc gorngv sienx Ziouv, mv baac yiem sienx Ziouv daaih taux ih jaax hnoi, zungv maiv gaamv ndortv yietc buon qaqv weic zoux Ziouv nyei gong. Naaiv nyungc mienh maiv kaux Singx Lingh ceix bun hnyouv qaqv henv jiez daaih. Naaiv nyungc mienh nyei hnyouv bun ninh mbuo ganh gunv. Hnangv naaic ninh mbuo nyei hnamv bun Ziouv Tin-Hungh ziouc maiv haih njiec nzungh, maiv haih hlo faaux. Buangh doic, ninh mbuo gorngv ninh mbuo yaac sienx Ziouv Tin-Hungh. Yiem seix zaangc ninh mbuo yaac hnamv Ziouv Tin-Hungh, Naaiv se ninh mbuo gorngv nduov ninh mbuo ganh, yaac gorngv nduov ninh mbuo nyei doic hnangv. Zien-zien ninh mbuo maiv nduov duqv Tin-Hungh, yaac maiv nduov duqv Saadaan. Naaiv nyungc mienh Saadaan oix haic, weic zuqc benx Saadaan nyei jaa-dorngx. Naaiv nyungc mienh hnamv Ziouv nyei hnamv yiem ninh nyei hnyouv maiv haih njiec nzungh, maiv haih hlo faaux. Daaux nzuonx naaiv nyungc mienh nyei hnyouv hnangv Hipv^lu Sou 12 zaang 15 yiemc gorngv nor, se maaih im haic nyei hnyouv hnangv miev-nzungh nor baetv cuotv hlo daaih bun mienh lunc, hoic mienh camv waaic. Hnamv nyei mienh muoz aac, weic naaiv mbuo oix bun hnamv Ziouv nyei hnamv njiec nzungh hlo faaux. Mbuo oix zuqc bun Ziouv Singx Lingh fioux nzengc mbuo nyei hnyouv, yaac ceix qaqv bun mbuo nyei hnyouv henv jiez daaih. Wuov zanc mbuo ziouc maaih qaqv hnamv Ziouv, maaih qaqv zoux Ziouv nyei gong, maaih qaqv fu-sux Ziouv. Mbuo ziouc maaih hnyouv qaqv oix doqc Ging-Sou, maaih hnyouv qaqv hnamv Ziouv nyei waac, oix doqc Ging-Sou, doqc yiem Tin Deic Douh taux Laauc Yaangh, doqc mingh dorng aengx faan nzuonx doqc, weic zuqc mbuo maaih hnyouv qaqv. Maaih camv mienh heuc yie daux gaux. Ninh mbuo gorngv hnamv Ziouv nyei, oix doqc Ging-Sou nyei, mv baac bouh taux Ging-Sou m'zing mbiei mbiei wuov oix njormh aqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, meih mbuo butv naaiv nyungc lingh wuonh nyei baengc nyei fai? Se gorngv butv nor, oix zuqc kaux Ziouv Singx Lingh ceix bun nyei domh qaqv bun mbuo nyei hnyouv henv jiez daaih, mbuo ziouc maaih hnyouv qaqv oix doqc Ziouv nyei waac. Ziouv heuc mbuo oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Se oix bun mbuo nyei hnamv njiec nzungh hlo faaux yiem Ziouv. Se maiv zeiz nzuih gorngv hnangv, mv baac oix zuqc cuotv qaqv zoux Ziouv nyei gong. Mbuo jangx duqv yiem Yo^han Sou 21 zaang gorngv, Ziouv Yesu naaic Simon Bide buo nzunc. Naaic gaax Simon Bide hnamv Ziouv nyei fai? Yiem buo nzunc Simon Bide dau Ziouv Yesu gorngv, Ziouv aac, meih hiuv duqv yie hnamv meih nyei. Bide dau setv mueiz da'faam nzunc. Ziouv Yesu ziouc heuc Bide, Goux longc yie nyei ba'gi yungh oc. Dongh naaiv aqv. Se gorngv mbuo gorngv mbuo hnamv Ziouv, se maiv zeiz kungx yiem nzuih gorngv, mv baac oix zuqc fu-sux Ziouv, oix zuqc zoux Ziouv nyei gong. Ih jaax hnoi mbuo dauh dauh sienx Ziouv nyei mienh, mienh sieqv fai mienh jangc, gox fai lunx, mbuo dauh dauh maaih Ziouv nyei gong zoux. Yiem Lomaa Sou 12 zaang gorngv jienv mingh, mbuo yietc dauh zipv duqv yietc nyungc zingh nyeic. Yietc dauh duqv nyei zingh nyeic maiv fih hnangv. Oix zuqc kaux Ziouv bun daaih nyei zingh nyeic fu-sux Ziouv. Dauh duqv zingh nyeic fu-sux, oix zuqc fu-sux. Dauh duqv zingh nyeic njaaux mienh, oix zuqc njaaux mienh. Dauh duqv zipv zingh nyeic weic kuinx mienh, oix zuqc kuinx mienh. Dauh duqv zipv zingh nyeic cuotv fim tengx mienh, oix zuqc cuotv fim tengx mienh. Haaix dauh duqv zipv zingh nyeic dorh jiu-baang, oix zuqc longc hnyouv dorh. Haaix dauh zipv duqv zingh nyeic zoux longx bun mienh, oix zuqc a'hneiv nyei zoux. Se gorngv mbuo nyei hnamv bun Ziouv Tin-Hungh njiec nzungh haih hlo faaux, mbuo ziouc zoux duqv naaiv deix yietc zungv gong. Mbuo oix bun mbuo nyei hnamv Ziouv nyei hnamv njiec nzungh, maiv daan kungx zipv Singx Lingh fioux nzengc mbuo nyei hnyouv, ceix qaqv bun mbuo nyei hnyouv henv jiez daaih hnangv. Mbuo yaac oix zuqc zipv Ziouv Yesu Giduc yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Ziouv nyei waac yiem 17 yiemc ei hnangv naaiv gorngv, Yaac tov Giduc weic zuqc meih mbuo sienx ninh yiem meih mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Yiem Da'yietv Ko^lin^to da'faam zaang gorngv, mbuo nyei sin fai mbuo nyei hnyouv se Tin-Hungh nyei singx dinc. Tin-Hungh caux mbuo yiem. Liuz se gorngv mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh caux mbuo yiem, maaih Ziouv Yesu Giduc caux mbuo yiem, mbuo nyei maengc ziouc duqv benx siang-zeix daaih nyei maengc. Mbuo nyei maengc ziouc maiv zeiz benx la'bieiv-lomc, bun nzungh maiv haih njiec duqv ndo. Sienx fim nyei nzungh yaac maiv haih njiec duqv ndo. Hnamv Ziouv nyei nzungh yaac maiv haih njiec duqv ndo. Mv baac mbuo nyei maengc duqv benx ndau-touv longx nyei maengc, bun kuv fienx nyei nyim hlaax njiec mingh, ziouc haih guqc nyaah, haih njiec nzungh, haih cuotv miuc hlo faaux daaih, haih siou duqv 30, 60, 100. Maiv daan kuv fienx nyei nzungh haih njiec yiem mbuo nyei maengc, liemh hnamv Ziouv nyei hnamv yaac haih njiec nzungh yiem mbuo nyei maengc, haih hlo faaux daaih, ziangh hnamv mienh nyei biouv, maaih njien-youh nyei biouv, maaih baengh orn nyei biouv, maaih noic nyei biouv, maaih hnyouv korv-lienh mienh nyei biouv, zoux longx nyei sic nyei biouv, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv nyei biouv, zoux hnyouv suonc nyei biouv, haih gunv duqv ganh nyei biouv. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv da'yietv ginc jiex daaih, gorngv taux bun hnamv Ziouv nyei hnamv njiec nzungh. Ndaangc mbuo juangc jienv aengx fei fangv mingh da'nyeic ginc, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv ndaangc oc. Se gorngv hnamv oix zuqc hnamv nzengc hnyouv, maiv jangx dorngc nyei zoux bun kuonx hnyouv. Taaih ginv nyei hnamv zungv maaih tiux benx nzauh kouv. Buangv hnyouv zoux zingh hnamv maiv camv yaac maaih leiz zingh. Se gorngv hnamv norm Ziouv zoux bun maaih noic, hnangv dorh biangh nqoi cimv lungh ndorm nyei njang, maiv gunv maaih mouc fai mbiungc nziaaux yietv zuqc diev, caux sou duqv wuonv maaih lamh hnamv zuov mba'hnoi zingh. Se gorngv maaih hnamv, lungh ndiev orn-lorqc. Se gorngv hnamv im zuqc nzauh haiz jienv ganh yiem hnangv. Tin-Hungh nyei hnamv zungv maiv tuix baac, hnangv nzangc fiev jienv zungv sanc maaih nduqc yietc liuz nyei yiem. Se gorngv hnamv zuqc hnamv hnangv Yesu nor, jiex ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic ciex dorngx, maiv gunv ziangh hoc jiex daaih ndongc haaix lauh aqv. Hnamv maaih goiv yienv, maaih hnangv naaic baamh gen mbungv mbienv. Se gorngv maaih hnamv, lungh ndiev orn-lorqc. Se gorngv hnamv im zuqc nzauh haiz jienv ganh yiem hnangv. Tin-Hungh nyei hnamv zungv maiv tuix baac, hnangv nzangc fiev jienv zungv sanc maaih nduqc yietc liuz nyei yiem. Longc nzengc hnamv zuqc hnamv hnangv Yesu nor, jiex ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic ziex dorngx, maiv gunv ziangh hoc jiex daaih ndongc haaix lauh aqv. Hnamv maaih goiv yienv, maaih hnangv naaic baamh gen mbungv mbienv. Mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz yietc diuh nzung ceng Ziouv jiex daaih. Naaiv diuh nzung gorngv taux se gorngv hnamv. Taux naaiv mbuo lomh nzoih aengx juangc jienv fei fangv dongh mbuo gorngv jiex daaih da'nyeic ginc, bun hnamv mienh nyei hnamv njiec nzungh. Yiem 18 yiemc Ziouv nyei waac hnangv naaiv gorngv, Hnangv naaic, meih mbuo ziouc maaih qaqv caux yietc zungv sienx nyei mienh haih mengh baeqc Giduc hnamv mienh nyei hnyouv ndongc haaix jangv, ndongc haaix ndaauv, ndongc haaix hlang, ndongc haaix ndo. Yiem naaiv yiemc Ging-Sou, Baulo oix E^fe^so Zingh jiu-baang Yietc zungv hiuv taux Giduc nyei hnyouv ndongc haaix hnamv mienh. Mv baac yiem da'nyeic ginc, mbuo coqv gorngv taux bun hnamv mienh nyei hnamv njiec nzungh. Hnangv naaic, naaiv yiemc Ging-Sou njaaux taux mbuo, mbuo oix zuqc guaax hnyouv taux mbuo nyei zuangx gorx-youz, dongh juangc sienx nyei mienh. Se gorngv mbuo ganh haih mengh baeqc taux Giduc nyei hnamv ndongc haaix jangv, ndongc haaix ndaauv, ndongc haaix hlaang, ndongc haaix ndo, se maiv gaengh gaux. Oix zuqc aengx cuotv qaqv taan bun mbuo nyei zuangx gorx-youz, juangc sienx nyei mienh hiuv duqv Yesu Giduc nyei hnamv hnangv mbuo nor hiuv. Naaiv se yietc diuc biux mengh mbuo hnamv mienh nyei hnamv haih njiec nzungh. Eix leiz se, se gorngv mienh muoz naaic mbuo taux Ging-Sou, haaix norm dorngx mbuo haih porv mengh, haaix norm dorngx mbuo haih dau bun mbuo nyei zuangx gorx-youz, bun ninh mbuo nyei sienx fim hlo faaux yiem Ziouv, bun ninh mbuo hiuv taux Giduc nyei hnamv gauh camv. Mbuo oix zuqc longc suonc hnyouv, oix zuqc ei dongh mbuo hiuv duqv taux nyei mbuo dau mbuo nyei gorx-youz. Maiv dungx la'guaih dau, yaac maiv dungx dau daaih zoux bun mbuo nyei gorx-youz nyei sienx fim ndortv njiec, zoux bun mbuo nyei gorx-youz hnamv Ziouv, hnamv mienh nyei hnamv ndortv njiec, maiv haih njiec nzungh. Ih jaax hnoi mbuo buatc nyei, jiu-baang mienh yaac maaih, zoux fin-saeng nyei mienh yaac maaih, oix kaux ganh nyei cong-mengh, yaac oix longc haaix baac buang nyei dau mienh. Gorngv Ging-Sou norm dorngx dorngc, wuov norm dorngx dorngc. Naaiv yiemc Ging-Sou ei yie porv mengh hnangv naaiv, oix zuqc sienx yie, maiv dungx sienx wuov deix porv mengh hnangv wuov. Ninh mbuo porv mengh hnangv wuov se dorngc. Zoux bun naaic Ging-Sou nyei mienh zungv maiv gaamv sienx Ging-Sou se Tin-Hungh nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz, naaiv mbuo nyei hnamv bun zuangx mienh fai? Mbuo bun hnamv mienh nyei hnamv njiec nzungh se mbuo hnangv naaiv nor dau fai? Laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun taux yie ganh. Tin-Hungh maiv nqemh yie yietc dauh zuiz-mienh, yietc dauh maiv maaih cong-mengh nyei mienh. Ziouv ginv yie daaih fu-sux Ziouv. Yiem yie fu-sux Ziouv nyei ziangh hoc maaih camv mienh bungx fienx daaih naaic yie. Ninh mbuo naaic nyei se naaic Ging-Sou nyei jauv. Maaih deix yie hiuv nyei, ninh mbuo naaic ninh mbuo za'gengh maiv hiuv. Wuov deix nor, yie hiuv duqv taux haaix, yie dau ninh mbuo taux wuov. Mv baac maaih deix naaic daaih, fin-saeng yaac maaih, jiu-baang mienh yaac maaih. Ninh mbuo naaic daaih seix yie, sai tih mangc gaax haaix dauh hiuv Ging-Sou gauh ndo, haaix dauh hiuv Ging-Sou gauh camv. Naaiv nyungc mienh, yie kungx dau nduqc joux hnangv, yie maiv hiuv. Weic zuqc naaiv nyungc mienh juangc yietc yiemc Ging-Sou hnangv, ninh naaic camv dauh. Liuz cingx naaic taux mbuo, mangc gaax mbuo porv mengh hnangv haaix. Naaiv nyungc mienh ninh naaic haaix yiemc Ging-Sou, yiem ninh nyei hnyouv zungv maaih waac-dau mi'aqv. Ninh oix seix mienh hnangv. Hnamv nyei mienh muoz, se gorngv mbuo naaic Ging-Sou, mbuo naaic daaih sai tih, sai gaax haaix dauh gauh hiuv Ging-Sou, mbuo naaic daaih maiv haih tengx duqv mbuo juangc sienx nyei mienh hiuv Giduc gauh camv. Mbuo naaic daaih yaac maiv haih tengx duqv juangc sienx Giduc mienh hnamv mienh nyei hnamv haih njiec nzungh hlo faaux. Liemh mbuo ganh yaac fih hnangv nyei. Mbuo naaic hnangv naaic, yiem mbuo ganh zungv maiv maaih hnamv mi'aqv. Hnangv naaic, yiem mbuo ganh hnamv mienh nyei hnamv haih njiec nzungh nyei fai? Hnamv mienh nyei hnamv maiv njiec nzungh nor, haaix zanc se funx mbuo gauh longx mienh, mbuo gauh guai mienh, mbuo gauh benx mienh. Mv baac se gorngv hnamv mienh nyei hnamv njiec nzungh nor, ziouc za'gengh longc hnyouv hnamv, ziouc nzorng orqv nyei, longx nyei ziouc nanv wuonv, ziouc jorm hnyouv laanh hnamv laanh hnangv hnamv ganh nyei cien muoz-doic. Laanh ziouc taaih laanh, ziouc funx mienh gauh longx ganh. Yiem Da'yietv Ko^lin^to 13 zaang se yietc zaang Ging-Sou guenx nyei bun taux mbuo gorngv taux hnamv mienh nyei jauv. Se gorngv hnamv mienh ziouc zoux duqv hnyouv ndaauv yaac zoux longx bun mienh. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv mueic jieqv, maiv ceng-hlo, maiv zoux maux, maiv zoux hnangv maiv zieqv leiz nor. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv douh ganh duqv longx, maiv qiex jiez siepv, maiv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv a'hneiv waaic sic, kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Se gorngv hnamv mienh ziouc yiem maanc sic haih diev duqv, yiem maanc sic maaih sienx fim, yiem maanc sic maaih lamh hnamv dorngx, yiem maanc sic yaac maaih noic. Hnamv nyei mienh muoz, hnamv mienh hnangv hnamv ganh se yietc diuh aqc nyei bun taux mbuo. Se gorngv mbuo nyei maengc corc ziangh jienv loz-maengc, naaiv diuh lingc corc aengx gauh aqc bun taux mbuo. Yiem loz-ngaengc waac Lewi Sou zungv gorngv jienv jiex daaih, Oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor, se Ziouv heuc Ziouv nyei baeqc fingx yiem jienv Kaa^naa^an Guoqv oix zuqc hnamv ganh fingx mienh, weic zuqc zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh yaac benx ganh norm deic-bung nyei ganh fingx mienh, se I^saa^laa^en Mienh yiem jienv I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc. Liuz ih zanc ninh mbuo yiem jienv Kaa^naa^an Deic-Bung. Ziouv gorngv mbuox ninh mbuo, Se gorngv maaih ganh fingx caux meih mbuo yiem meih mbuo nyei deic-bung, maiv dungx zoux doqc ninh mbuo. Oix zuqc funx yiem meih mbuo mbu'ndongx nyei ganh fingx mienh caux buonv-deic mienh fih hnangv, yaac oix zuqc hnamv ninh hnangv hnamv ganh nor, weic zuqc zinh ndaangc meih mbuo yiem I^yipv Deic-Bung zoux ganh fingx mienh. Yie se Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Meih mbuo ndorqc fai nziang fai hlaau haaix nyungc, maiv dungx kuei haaix dauh. Nziang oix zuqc horpc, nziang-dorh oix zuqc horpc, hlaau nyei ga'naaiv yaac oix zuqc horpc. Yie se Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, dongh dorh meih mbuo yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih wuov dauh. Ziouv oix bun I^saa^laa^en Mienh hiuv, ih zanc ninh mbuo duqv ziangh yiem jienv Kaa^naa^an Deic-Bung, se maiv zeiz kaux ninh mbuo ganh nyei banh zeic, maiv zeiz kaux ninh mbuo nyei cong-mengh, yaac maiv zeiz kaux ninh mbuo nyei qaqv nzaeng duqv daaih. Yietc zungv se maaih Tin-Hungh nzie ziux goux jienv ninh mbuo, yaac njoux ninh mbuo yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih, dorh ninh mbuo bieqc taux Kaa^naa^an Deic-Bung, bun ninh mbuo duqv nzipc Ziouv laengz bun nyei deic-bung. Naaiv se yietc zungv Ziouv Tin-Hungh nyei en. Mangc taux mbuo ih jaax hnoi, mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo nyei maengc duqv Ziouv Tin-Hungh longc Ziouv Yesu Giduc zuoqc mbuo yiem zuiz nyei dorngx cuotv daaih, zuoqc mbuo yiem zuqc daic nyei dorngx cuotv daaih. Hnangv naaic, ih zanc mbuo duqv ziangh jienv, mbuo oix zuqc weic Ziouv ziangh. Ziouv heuc mbuo oix zuqc hnamv Ziouv, hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor, mbuo ziouc hungh haic nyei zoux duqv, weic zuqc mbuo nyei maengc duqv caux Ziouv Yesu Giduc ziangh jienv. Ziouv Yesu Giduc zoux duqv, mbuo ziouc zoux duqv. Hnangv Baulo kuinx taux Ko^lin^to Zingh jiu-baang, Giduc weic zuangx mienh daic, bun ziangh jienv nyei mienh maiv zeiz weic ninh mbuo ganh ziangh. Oix zuqc weic Giduc ziangh, dongh weic ninh mbuo daic, Tin-Hungh aengx bun nangh daaih wuov dauh. Giduc zoux duqv, Baulo yaac zoux duqv. Ninh yaac orn hnyouv taux Fi^lipv^poi Zingh jiu-baang, Giduc bun qaqv, nyungc-nyungc yie ziouc zoux duqv aqv. Se gorngv mbuo yietc dauh zien sienx Ziouv nyei mienh, mbuo nyei maengc duqv caux Ziouv Yesu Giduc juangc maengc ziangh nyei mienh, yie sienx gorngv Ziouv Tin-Hungh yaac bun qaqv mbuo haih zoux duqv nyei. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, bun mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh. Bun yie sienx wuonv yie maiv longc hluotv, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv zoux gauh haih oix daaih, bun yie maiv haih gamh nziex. Tov Ziouv tengx yie maiv yie